Iblis akan mencari cara bermacam cara, akan diputarbalikkan fakta demi gagal cita-cita manusia bak dimita ileumèe agama. Nyang keujeuet ramé ureueng jak beuet, jareueng, meurumpok, ék geudong dan malém. Maka beuna hubungan baik, rajutlah silaturahmi. Droeneuh ureueng chik, inong agam bèk neusöm aneuk neuh. Watèe aneuk droeneuh ka iwoe gampông bèk neupatéh. Kamoe nyang tanggong jaweueb inoe. Sakét, meunyo kheun kamoe puwoe, neupuwoe. Meunyo kamoe peugah bèk puwoe, bèk neupuwoe. Maté, beukeumah. Bah maté lam dayah. "Wa iza mata, mata syahida," neupeugah lé Rasulullah. Nyoe geutanyoe tak teurimong wasiat Nabi. Membela agama, ujungnya didapati oleh kematian. Hebat! Kamu itu syuhada. Desya jih meunyo ka rayeuk geupeuamphon lé Allah, desya mak ngon yah geubri keuringanan lé Allah Taala. Aléh pih hana nyang meuninggai. Pakon hana kabi kamoe puwoe adak ipeugah brat that sakét? Kamoe nyang tu'oh jih sakét ngon hana. Biasa jih aneuk miet sakat trok mai ka pilek. Hana kutu'oh pike droe kon aneuk miet lawét nyoe, itu'oh cipta lhèe putra i amai sehingga jeuet ipeucirét droe. Itu'oh laju. Hana kutu'oh nèk nyang peutreun bak jih. Hai bak teuco-teuco laén hana cirét lagèe model cirét jih. Lam minét meunèh-nèh ék bak luweue. Na aneuk miet muda nyan malèe maté ipeugah meukilah jaroe, bunoe ka iplueng-plueng keurèk ban trok mai cukôp jaroe kumong ju. Nyan meunyo ngon droe kulang minét puléh, kutupuak nyan beumeukilah biet-biet. Dan nyang khusus pakar jameun. Ha, teuh lôn peulatih deh mudi. Nyan hana-hana mo tao, ngon mudi angén kupeucurôk ureueng. Nyang kupeutreun lam got, langue kupeugah. Meunyo meucunggok ulèe, kupiah hai kutimbak ngon kipah angén. Ma meuninggai ya piah baki? Ma meuninggai deh, ka lheueh teken kontrak tu. Ureueng jak beuet, ureueng jak muprang, maté biasa. Maté lam prang. Artinya, didikan itu kita butuh pikiran, butuh modal, butuh mental. Karena ureueng nyang ka trok lam dayah nyan gobnyan teungoh geulatih droe geuneuk hadapi Iblih. Iblis terlalu banyak pasukan yang telah dia latih untuk menghancurkan keturunan Adam, jangan sampai mereka sampai ke syurga. Iblih diilah daya, dipeugöt cara manusia nyoe beutalo. Pakon dan ipeureulèe beutalo, ngat na ngon jih lam nuraka. Bèk rôh tanyong. Meutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Cara iblis menghancurkan manusia supaya jangan sampai ke syurga, maka cara nyang na bak iblis tok saboh. Peue? Yasudduna anil ilmi. Iblis akan mencari cara bermacam cara, akan diputarbalikkan fakta demi gagal cita-cita manusia bak dimita ileumèe agama. Nyang keujeuet ramé ureueng jak beuet, jareueng, meurumpok, ék geudong dan malém. Nyang teutap jok beuet nyang meuron-ron ureueng jak beuet. Nyoe teungoh tamat-tamat sikula teuma, ban-ban tamat sikula han sép piléh. Gohlom abéh tabagi teumpat, ka iwoe. Nyang paih na meusaboh rumoh teuikat. Bah sakét até teuh. Sibok keudeh ureueng, sayang geuh. Hei, trok teuntra Allah, trok prajurit barô untuk jak latihan. Nyan untuk jadeh jak u dayah nyan jadeh han jadeh. Aneuk miet ka tamat SD bèk lé neukeubah i rumoh. Nyang agam-agam nyang ka na bilék jih meujeuet-jeuet ju ilèe. Neupeuseulamat aneuk neuh. Oleh nyan meurajut silaturahmi. Semua harus ada hubungan baik. Pak keuchik geutreun dalam gampông. Geujak kalon teumpat nyang dapat melalaikan generasi tidak bisa belajar, maka musyawarah baik-baik. Lé ureueng nyang po kidée, nyang inan na macam-macam keulalaian, bèk geuteurimong aneuk miet nyang dalam peundidikan. Hai gam, teubiet. Bèk kajak kupake lôn ngon yah kah, teubiet. Nyoe lam kidée nyoe kah na teumpat, bak laén ho. Meunyoe sama-sama mengambil kesimpulan untuk baik, sesuai dengan judul nyang lôn peugah, sesuai dengan judul. Merajut silaturahmi, semua harus ada hubungan baik antar peniaga dengan masyarakat, antar pemerintah dengan masyarakat, antar ureuëng malém dengan pejabat, antar masyarakat dengan masyarakat, antar santri dengan guru. Semuanya harus satu kode etik untuk tercapainya kepada generasi yang lebih baik untuk Islam masa yang akan datang. Payah tameugét-gét. Nyang keujeuet Iblih ipeugét cara ureuëng bék jadeh jak beuet. Ka item jak aneuk, ka hanjeuet bak mak. Di aneuk tamat SD ka ipeugah lôn kuah beuet mak. Geukheun lé mak. Bék ilée kajak. Tamat SMP teungoh kajak. Geusot abui. Bék ka deungoe ma keu kajak lé kudeh. Nyan óh watée ka lagée meunan, ka dawa meunyo aneuk miet na peurasaan ka hana jadeh jak. Item aneuk ka han geutem mak, geutem mak ka han geutem yah, geutem yah ka han geutem nek, tem mandum ka han item jih lom. Nyan kop jai gagal hana jadeh. Ladôm nek cit nek ka ruton nek ka Jawa. Ma ngon yah ka geuneuk aju u dayah, teuma bék hana mangat ngon nek lakée idin. Jak puwoe jih keudeh bak nek, ya peugah, "Ho neuh mak, na lôn putra na. Ha, nyoe reuncana sigam kuna inta u dayah. Ha, aneuk-aneuk manyak mirah peue kajak mé u dayah? Nyang lagée kah jak jameun hanjan lhée uroe ka kawoe baki ka geubuka rahasia." Ha. Kah jameun nyang ka peubloe kompor-kompor, aneuk kah lagée kah. Ka meunan peugah nyang ideungoe jih ndre. Kan bék kajak jok cucoe lôn manyak-manyak that, bah meunan keudeh ka lheueh na peungalaman kah jameun. Nyan bék lé tapeugah itagun bu meuipajoh tai teungoh. Meunyo kah hai ka bi bu lé cucoe lôn, puwoe keunoe ngon kubi bu keudroe ku. Meunyo kah hai ka magun, woe kah kah, ngon sigoe kutagun. Nyan bék na deungoe haba nek, cok nek-nek pasoe lampang puwoe u dayah, gobnyan ka pungo. Nyan ka Jawa, ka gét atham ureuëng jak beuet.